Blanche-Neige, tu es fille de roi. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, tu as trouvé cette nymphe. mais dans le miroir magique, malheur. Elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Blanche-Neige, Tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la plus belle pour toujours. Le bonheur rayonne de nouveau sur le visage de notre jeune princesse. Les sentiments qu'elle éprouve pour Richard sont plus forts chaque jour qui passe. Mais une fois encore, le destin lui impose une cruelle épreuve. Richard doit partir à l'étranger pour étudier afin d'aider son père tombé gravement malade et gérer le comté d'Albertville. Nos deux amis vont être séparés pour une longue durée. Blanche-Neige offre son ruban émeraude à Richard après que ce dernier lui ait donné un bijou qui venait de sa mère. Et il lui donne rendez-vous à l'aube d'un prochain printemps. Au château, la reine Christelle interroge son miroir et apprend que Blanche-Neige est aujourd'hui la plus jolie femme du royaume. Jalouse de sa belle-fille, elle jure sa perte. Richard, mon prince, où que tu sois, sache que je pense très fort à toi. Mon cœur t'accompagne dans ton voyage. Je prierai Dieu chaque jour afin qu'il te protège. Pocket? Eh bien, qu'essayez-vous de me dire? Vous êtes triste, vous aussi. Je t'ai déjà dit que mon visage était propre. Je n'ai pas besoin que tu me le laves. Merci. Vous savez, même si je ne peux plus voir Richard, je ne suis pas trop malheureuse parce que vous êtes là tous les trois. Alors, c'est toi, Samson. D'après ce que j'ai entendu dire, tu es un excellent chasseur. Les loups ne te font pas peur. Je suppose que tu es l'homme qu'il me faut. Tes épaules sont larges. Tu dois être fort comme un lion, et ton allure a de quoi effrayer les plus courageux. Bon. Ceci n'est qu'une petite avance, Samson. Tu vas chasser pour moi une proie facile, une jeune oie blanche. Je suis là. Je vais vous attraper. Ah, la voilà, l'oie blanche que tu dois tuer. Qu'y a-t-il, Samson? Aurais-tu peur d'une enfant?
C'est ma colère qu'il te faut redouter. J'ai besoin de toi et tu vas m'obéir. Demain, tu emmèneras Blanche-Neige dans la forêt pour la tuer. Dans cette bourse que je t'ai donnée, tu me rapporteras son cœur, qu'elle soit morte avant le coucher du soleil. Fais ce que je te dis et tiens ta langue, ou c'est ton sang qui coulera comme une rivière. Que j'obéisse ou non, je connaîtrai les pires tourments. Non, le cœur de Blanche-Neige, non. Mon Dieu, aidez-moi. Bientôt, plus personne ne louera les vertus de cette petite gourde. Je serai de nouveau la plus belle. Il est vraiment superbe. Il brille comme une étoile dans la nuit. Mère? Je te parle de ton bijou. Oh, Il est beau. Il te va très bien. merci, je suis contente qu'il vous plaise. C'est un cadeau que l'on m'a fait, j'y tiens énormément. Un cadeau? Blanche-Neige, quels sont tes sentiments pour moi? Mais Ah, je sens que tu m'en veux. Mais c'est ma faute. Je ne fais rien pour te mettre à l'aise. Et je passe mes colères sur toi. Ah, si seulement cette pluie pouvait laver mon âme, effacer mes erreurs et mes péchés. Mais c'est trop demandé. Blanche-Neige, si j'ai été dure avec toi, c'est parce que je veux que tu reçoives l'éducation digne d'une future reine. Il est vrai que parfois je suis allée trop loin, mais j'ai toujours agi dans ton intérêt. Ne veux-tu pas que nous soyons amis, que nous puissions compter l'une sur l'autre dans les moments difficiles? oh, si, j'aimerais. Regarde. Le vent chasse les nuages. Demain, nous aurons une belle journée. Oui. Ma petite fille, tu es toujours enfermée dans ta chambre. Ce n'est pas une vie pour toi. Je veux que demain, tu ailles te promener, prendre un peu l'air. Oh, c'est vrai, je pourrais sortir. Bien sûr, ma chérie. La forêt est belle en cette saison et avec un peu de chance, tu pourras voir les biches et leurs petits. Peut-être, oui. Demain, tu iras t'amuser avec les animaux. Oh, oui, merci, mère. Richard, demain je penserai à toi en passant près de notre arbre. Mais je ne serai pas triste. Je sais que bientôt nous serons de nouveau ensemble. Blanche-Neige a la pureté et l'innocence d'un enfant. Elle est loin de se douter des cruels projets de sa belle-mère dont l'âme est aussi noire qu'une nuit sans étoiles. Blanche-Neige, je te présente Samson, c'est un garde-chasse. Je l'ai prié de t'accompagner. Tu verras, il n'est pas très bavard, mais il m'est dévoué. Il veillera sur toi. Monsieur, je vous remercie de m'accorder votre temps. Eh bien, qu'est-ce qu'il y a? Vous voulez venir? Allons, allons, mes petits, soyez gentils. Vous ne pouvez pas sortir avec votre maîtresse. C'est vrai, vous risquez de faire peur aux jeunes femmes. Vous allez être bien sages et attendre le retour de Blanche-Neige avec moi. Ah. Allez, venez avec moi, vous n'allez pas vous ennuyer. Nous y retournerons ensemble une autre fois, quand les bébés fans seront plus grands, d'accord? Et je compte sur vous pour ne pas faire de bêtises pendant mon absence.
Amusez-vous bien. Fichez le camp. Hors de ma vue, sale petit parasite. Taisez-vous, vous aurez affaire à moi. Allez, oust, disparaissez. Je ne veux plus vous voir traîner dans le château. Quelle étrange lumière! Une poussière d'étoiles tombe du ciel! Regardez, c'est comme si nous vivions dans un rêve. J'aimerais que le printemps dure toujours. Monsieur Sanson? Tenez. Monsieur Sanson, vous ne voulez pas de mes fleurs? Je les ai cueillies pour vous. Ah, merci. Va-t'en, laisse-moi tranquille. Allez, va-t'en. Vous chassez les ours et les loups, mais les abeilles vous font peur? Attrapez-les là, ça me donne toute la confiance pour la capture. Allez-y vite, ne laissez pas s'échapper. Mais tapez dessus, faites-les sortir. Allez, dépêchez-vous, plus vite que ça. Allez, tas de feignants, allez. Ils ne doivent pas être loin, dépêchez-vous de les trouver. La reine ne veut plus les voir, ces sales bêtes traînent partout. Allez. Ah, dans très peu de temps, je serai débarrassée de ces animaux et de leur maîtresse une bonne fois pour toutes. Ils ne sont pas là. On les aurait vus. Où sont-ils? Par là, va voir. Mais enfin, cherchez ailleurs, ils sont forcément quelque part, dépêchez-vous.
Au prix de terribles efforts, Moustache, Pocket et QQ, les fidèles compagnons de Blanche-Neige, ont enfin réussi à s'échapper du château. Elle est fraîche. C'est agréable. Ça fait du bien de boire. Vous en voulez un peu, monsieur Samson? Vous devez avoir soif, vous aussi. Oui, princesse. Oh, regardez comme vous transpirez. C'est vrai qu'il fait chaud aujourd'hui. Tenez, buvez. Ça va vous rafraîchir. Allez, buvez. Oh, merci. Je vous remercie, princesse. Vous avez l'air ennuyé. Non, ça va. Eh bien, qu'est-ce qu'il t'arrive? Tu es blessé? Non, tu n'as pas l'air pourtant. Où est ta maman? Tu ne devrais pas être tout seul. Oh, c'est ta maman qui t'appelle. Oh, par ici! Elle reste de l'autre côté. Cette bête est morte de peur. Ah? Je me demande ce qui a pu l'effrayer. Oh, mais ne t'inquiète pas, tu n'es pas tout seul. Tu vas rester avec nous le temps que ta maman revienne te chercher. Tiens, bois un peu d'eau fraîche. Après toutes ces émotions, tu dois avoir soif, non? Louisa, ma petite fille, si tu étais encore de ce monde, tu aurais à peu près le même âge que la princesse Blanche-Neige. Louisa. Mon Dieu, Louisa! Louisa! C'est ma colère qu'il faut craindre, Samson. Tu emmèneras Blanche-Neige dans la forêt pour la tuer, et dans la bourse que je t'ai donnée, tu me rapporteras son cœur. Fais ce que je te dis, ou c'est ton sang qui coulera comme une rivière. Mais pourquoi? Pourquoi les oiseaux s'en vont? Oh, tu me laisses déjà? Tu n'as plus envie de jouer? Princesse! Mais... Samson, que faites-vous? Princesse, fuyez! Vite! Monsieur Samson! Fuyez, princesse Blanche-Neige, je vous en conjure. La reine m'a ordonné de vous emmener ici pour vous tuer. Et je n'ai pas le courage d'aller vous en vite. Non, ce n'est pas vrai, vous mentez! La reine veut votre mort et je devais vous tuer et lui rapporter votre cœur. Fuyez! Ah! Pourquoi vouloir me tuer, mère? Que vous ai-je fait? Princesse, ne restez pas ici, allez-vous-en! Croyez-moi,
Allez-vous-en le plus loin possible et ne revenez jamais au château. Je vais le retenir. Partez, princesse. Monsieur Samson! Courez, Blanche-Neige, et ne vous retournez pas. Oh, mes amis, quand vous reverrai-je? Richard, Moustache, Pocket QQ. Les paroles de Samson ont brisé le cœur de Blanche-Neige. Loin de ses amis, de ceux qu'elle aime, la jeune princesse se sent perdue, abandonnée. Où cette course dans la forêt va-t-elle la mener? Vers d'autres épreuves à surmonter? À cet instant, Blanche-Neige se demande si le bonheur existe et si elle pourra le trouver un jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu es fille de roi. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige,